Nakikuba ekiwanvu nnyo bari mukwetaasa kukyari omu bokisi nibakiriyaringa. It's now Bubare bari n'omupiira napasinga burungi nnyo. Bubare n'omupiira anoonya ani nagufuna napasinga pasi za mpora mpora nibapasinga nabo Bubare bari n'omupiira nonya Bene Gubesi Muzei Muzei nakwata it's Latif nakapasinga nnyo ani ariwo Goolo! Omwana napasinga burungi nakora akabadi akabadi nikanywera it's now Bubare bari n'omupiira nashutinga munda naye nataasa William Wagizi tugenda kanga muzeyi agenda kachukua kiwanvu nyo kikuba kyo Yazamu. Yazamu. Ageze Yazamu. Egolo Abanyasanda balire Egolo Pate pate kangube pate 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 kangube pate Banya kwa pate Uri ata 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 Twarwana omupiira gwa feya tihaine ekyaburamu kwonka haburamu coordination nk'obuntu bukye bukye na injury nibwo bwareetera twakonsidinga munonga kwonka ahandi tihaine enshonga abaana bashamba gye and I hope next time we shall improve. Omugisha ogu gugenda owa Captain JB Bamuturaki Honorable We to be ahabw'okututeeraho gye enteekateeka ya tournament kutugisa bize n'okutwongyera etalanta y'emizaano gwaitu. Egi tournament nekwata amagomborora mukaaga aga Kashari South, tinza kugagamba kwonka ni mukaaga, amakuru ana na town councils ezayegaisireho kandi ebirabo orikuza kusinga naza kutwara miriyoni emwe nana ekikopo, orambeho owakabiri natwara emitwaro kinaana, owakashatu nana owakana abaraze hanu semis nibaza kutwara emitwaro nkaaga then tiimu zoona ezira participatinge ahi zirarugiremu zoona hoona level eyi orarugiremu natwara emitwaro 50. Ajuga afurikige gero tozi jana toberani ariwo inje nakiyita.